Bonjour, je suis Samira, votre IA vocale. Veuillez vous identifier, s'il vous plaît. Axel. Merci. Bienvenue dans votre interface privée de best-of de fin d'année. Durant les prochaines minutes, nous allons vous diffuser vos différents TP réalisés pendant votre scolarité à ACFA. Commençons par le TP Street, ou comment créer une bande-son partant d'une photo de street art. Bien, continuons par toute autre chose. Créer de la synthèse, modeler le son, de la particule. Visionnons maintenant le TP Résonance. Après avoir vu la création de son numérique, laissez-moi vous présenter ce qui suit. Enregistrer des sons du quotidien, les textures d'une feuille de papier, voici le TP JDM, où tout son est capturé du réel. Merci. Passons désormais aux jeux vidéo. Laissez-moi vous présenter le trailer de Paragon. Ou comment créer une composition sur mesure, créer les SFX, créer une cohérence. La vidéo qui suit est issue de TP fait en équipe. Chacun avait ses tâches, ses comptes.